Na·a chanchinabe, na·a chel·e re·angaha ine man·a. Nobody has gone too far from the grace of God. Darangba Isolni ka·sachakaoni chel·dugae re·angja. Darangkoba Isol salbana man·ja ong·ja. Isol nang·ko salbana man·a, Isol nang·ko rimbana man·a, Isol nang·ko jakatelo ong·atna man·a, Isol nang·na dakchakna gita man·a. Amen. Nobody has gone too far from the grace of God. Darangba Isolni ka·saoni, Isolni kema ka·oni, Isolni simsakaoni darangba chel·dugae re·angkuja. Na·a chanchinabe angade chel·angjok, angade bilgrijok, angade amjaengjok chanchinabe. God is here to help you. Isol ia biapo ia walo nang·na dakchakna ia biapo gnang. Amen. Isolni nokkolongo nang·na dakchakna ia biapo anga chadengenga. Unigimin na·a chanchinabe. Isol an·chingni Isol, an·chingna dakchakna ia a·gilsakona ong·onbaaha. Hallelujah. Praise the Lord. An·chingna Bible agana Rom odhai 5 pod 8-o. An·ching jensalo bilgri ong·engon. Rom odhai 5 pod 6, 7 aro 8-ko an·ching poraiode. An·ching bilgri ong·engon. An·ching amjaengon, an·ching papi ong·engon, an·ching man·jaengon, Kristo Jisu an·chingna dakchakna, an·chingna sichakna re·baaha ine agana Bible-o. Amen. Unigimin Isolni grace-oni darangba ning·tuange ga·akna man·ja. Jegitaba na·a backslide ong·bo, jegitaba na·a papo napsrimbo, jegitaba na·a ong·sigipa janggi tanganiko janggi tangbo. God loves you. Isol nang·na ka·saa, Isol nang·ko jakatelo ong·atna gita sikenga. Amen. God wants to heal you. Isol nang·ko an·sengatna sikenga. Isol an·tangni grace-ko, mercy-ko experience ong·aniko Isol nang·na chong·mota. Hallelujah. Bebe ra·bo ia walni bako. Bang·arangan haida jakatelaniko man·a, an·senganirangko man·a, re·baenggen, healing-ko man·a, deliverance-ko man·a. Indiba, an·ching shortcut ramako am·nabe, skanggipa Isolni kattako napatchengbo. Da chingni prayer center-ona Mongolbaroni Mongolbarona chinga Mongolbar rikit healing service-ko daka, deliverance service-ko daka. Chinga uano Isolni kattako on·chenga manderangna. Chinga 11 bajioni manderangko re·bata. 11 bajioni re·bata. Badiaba somaiode, chingni pamongrangni meeting-onaba manigija manderang rimbaa. Saksa ia Songsakoniko bi·sa saksako rimbaa. Catholic Church-oni ong·a bisongde. Bi·sa saksako rimbaa, ia bi·sa salo changbri, changbonga, changdokrang ga·aka. An·chingde matri ine agangen, chana man·gijarang ga·aka ia bi·sa. Da·ode, ia bi·sao nokni pagipa aro magiparang, majangrang, namatna joton ka·a, skulchi watchajok. Maina ia bi·sade a·kuangoba ga·akaigen, maina ia bi·sade waloba ga·akaia, chioba ga·akaia, unigimin skulchi watatchajok. Ia bi·sana jegita ojachi sana bananiko dakomangba, bisong man·jajok. Jegita try ka·oba man·jajok. Jegita doctor-chi sanoba, ojarangchi sanoba man·jaha, unigimin ia bi·sako pangnan nirikna nanga, bi·sa bilsi 12-rang ong·gnok. Ia Songsak joloni. Da·ode chingni prayer-onade ong·ja indiba pamongrangni meeting-ona ra·angjok, angni jakchi bi·chakaniko man·a inenbana. Da·ode, jensalo chingni prayer hall-ona napa, jeon chinga bi·enga. Bi·gipa biapona jensalo napaha. Da·ode, ua biaponi changsaba ga·akja. Damona anga sing·aha. Mainigimin na·simang re·baa? Da·ode, bisongde gimikan tabis pata gnang. Mane kenenga. Kenani chomok rimaha diabol. Sinjataha da·ode bi·sao kangkarioba dingbri dingbongarang, gitokoba, jakgitokoba pata gnang. Kilding gitchak, gisim, majal guli, tabisirang dingtang dingtang budurangko pata gnang. Da·ode, chingni prayer center-ona napani jamano, chingni meeting hall-ona napani jamano, ia bi·sa changsaba ga·akja. Hallelujah. Agana man·genma, hallelujah. Praise the Lord. Ia angni giminma, angni namani giminma ong·ja. I am nobody without God. Anga Isol grida anga mamungba ong·ja. I'm not preaching about myself. Anga an·tangni gimin skijaenga. I'm preaching about that Lord. Anga ua Gitelni gimin aganenga. Ua Jisu dongjaode, ango grace dongja. Ua Gitel ango dongjaode, ango grace dongja. Amen. Anga an·tangko mingsingratnama? No. Jisukosa na·simangna anga ra·baenga. Amen. Da·o Paul agana, uko angni Gitelko uina. Angni Gitelko uiana, angni Jisuko uiana gre, anga na·simanganiko mamungkoba uina sikja. Korinti mondolina Paul agana. An·ching 1-gipa Korinti odhai 2, pod 1, 2, 3, 4 aro 5-ona an·ching poraiode Paulni aganako nikgen. Anga na·simanganiko mamungko uina sikja. Ua dakpapgimin Kristo Jisuna gre. Aro ua Jisuna gre. Anga na·simangni bijangchio be·en moa gnang, dildila gnang anga dangdike on·aha. It's not about me, Paul agana, angni gimin ong·ja. And I don't want to know anything about you. Na·simangni giminba anga mamungkoba uina sikja. Anga na·simangna Isolni namaniko, Isolni dal·aniko, Isolni bilko na·simangna mesoka, Paul agana. Angni eloquent ong·anichi ong·ja. Angni poraia skiachi ong·ja. Angni theology-chi ong·ja. Paul agana, Isolni bilko anga na·simangna ra·onbaha. Paul agana, jedakode na·simangni bebe ra·ani mande ong·jawa. Mandeni skiprakani ong·jawa. Mandeni theology ong·jawa. Paul agana Korinti mondolina, jedakode na·simangni bebe ra·ani Isolni bil ong·gen. Hallelujah. Hallelujah. God is about to do something. Isol maikoba dakna gita sienga. Something is about to take place. Maia bia biap ong·na gita sienga. Get ready, taribo. Da·ode jensalo bi·sako ra·baa, ka·singaha. Bisong agana, changni change bi·sa ga·aka. Anga ka·dinga uamangna. Indiba da·alode ga·akujaba. Anga ga·akjawaha. Jensalo Isolni mandeko gronga. Anga confident ong·a, maina ango Isol gnang, anga confident ong·a. Confident ong·anide, Isolo ka·donganide, pride ong·ja, iade gaura ong·ja. It is something that you trust in your God. Nang·ni Isolo ka·donganisa iade. Nang·ni Isolo dandanganisa. It is not pride, iade gaura ong·ja agana. Isolni mandeko gronga ong·ode, nang·ni janggi tangani apsan ong·jawa. Nang·ni janggi tangani dingtanggen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Anga da·alde ga·akjaha. Aro ga·akjawaha. Da·ode pringonin ga·akaiachim. Pangnan nirikna nangaiachim. Da·ode ia kabisirangko tetkale bi·aha. Aro da·alona kingkingba namgipa testimony-rangko chinga man·enga. Amen. Hallelujah. Basakoba chingni bi·ani program-rango manderang agana. Gimikan act-sa. Gimikan film-sa agana. Manderang jensalo, manderangoni evil spirit-rang ong·katgen. Manderang vomit ka·gen. Manderang deliver ong·gen. Dal·gimin mandede act ka·na man·a. Indiba bakgitchakrangonimangba evil spirit ong·katako na·song nikgen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bakgitchakrangde fake ka·na man·ja. Bi·sa odekrangde fake ka·na man·ja. Isolni dal·ani, Isolni aiao inmanani, Isolni grace. Jensalo mandeona re·bagen, mande dingtanggipa ong·gen. Amen. Apsan dake chinga jensalo Hojaiona re·anga, uno dal·a mande. Ua basalo changbri changbonga changdok changsni jegita changba ga·akana. Aro jensalo program-o meeting-o jangga changsaba ga·akjaha. Hallelujah. Hallelujah. Na·simang knaengo, na·simangna maia bang·enga. Amen. Respond ka·bo. Hallelujah. Amen. Bebe ra·bo. Abrahamni Isolo bebe ra·bo. Abrahamni Isol, aro Jakobni Isolo bebe ra·bo. Goirani Isolo bebe ra·bo. Hallelujah. Israelni Isolo bebe ra·bo. Isol nang·na dakna gita man·a. An·ching Isolde bilgrigipa Isol ong·ja. An·ching git ring·a, what a mighty God we serve. An·ching bilakpakgipa Isolko olakkia. An·ching bilakpakgipa Isolko olakkia. Aiao bako. Sakgni sakgittam manderangoniko anga na·simangna lesson-ko ra·bana sikenga. Mongsongbate Judasni janggi tangani aro Petroniko an·ching tosusae nigen, ia attamni bako. Ia attamni message-ara, How Satan Entered Judas, maikai Saitan Judasko napaha. Judas kiss, Judasni kudimani, ianibana agangen. How Satan entered Jesus. Da·o Judasni gimin lesson-ko learn ka·engon, Judasko chuatja. Indiba Judasko dakmajokoba Saitan, gimikkon dakmajona napna salona sige dongenga. Jeko an·ching grakna man·gen, an·ching diabol an·chingara ja·ku praprakon an·ching cheamna gita man·gen. Amen. Hallelujah. Ia wani bako anga na·simangna Luk odhai 22-ko poraiatna. Saso doani na·simang nirikna man·gen. Luk odhai 22, pod 3, pod 4, pod 5 aro pod 6. Iako anga na·simangna poraiatna. The Bible sea, Judasni gimin indine sea. Bible indine sea. Then Satan entered Judas. Aro Saitan Judasko napaha. One called Iscariot, who was one of the 12. Sak 12-oni saksa, jeko Iskariot minga. Simeon Iskariotni depante. Simeon Iskariotni depante, Judas Iskariot. Bible agana, Saitan Judasko napaha. He went away and discussed with the chief priest. Jensalo Saitan Judasni ka·tongo napaha, Judas kamal galgiparangona i·angaha. Torom noko dilgiparangona i·angaha. Torom noko dilgiparangona aro dal·gipa kamalrangko gronge, maikai Jisuko galonna man·gen. Maikai Jisuni kosako agana man·gen. Maikai Jisuko uamangni jako on·na man·gen. Uani gimin Judas golpoa. Pod 5 agana, they were delighted and arranged to give him money. Aro ua toromni dilgiparang kusi ong·aha. Kusi ong·ani ja·mano uamang Judasna tangkako on·na gita agree ong·aha. Bible agana. Pod 6 aganenga. So Judas agreed and began to look for an opportunity to betray Jesus when no crowd was present. Bible agana, Judas uamang baksa ku·chol ong·aha, aro uamang cholko am·aha. Tadi Judas cholko am·aha, uamang baksa ku·chol ong·ani ja·mano, basako Jisuko galonna man·gen. Basako Jisu, mande jinma baksa ong·gija biding somoio, Jisuko pale cha·na man·gen, ua cholko Judas sandia. Da·alo an·ching Judasni obostako nika. Judas nitue ga·akaha, aro Judas re·bakoba man·jaha. Indiba anga ia uamang na·simangna agangen. Na·a jegitaba nitue ga·akbo, nang·na re·bapilna gita Isolni grace donga. Amen. Hallelujah. Isolni grace donga. Da·o an·chingna Luk odhai 8-o Bible agana. Luk odhai 8-o an·ching pod 26-oni 39-na poraigenchimode, Gadareneni kore, gopramrango donggipa, nagande gopramrango donggipa, an·tangko ro·ongrangchi ratgipa, gopramo dongenbana chikgipa, gopramo tusigipa, pagla kore man·gipa, jekon Gadareneni kore ine agana. Gadarao donggipa, Gadara songjinmao, a·brirango gopramrango donggipa, saksan mande burung dake donggipa, ian Saitan nape donggipa mandeni gimin an·ching Luk odhai 8 pod 26 aro 39-ko nika. Da·o ia mandeko bang·a sildainan pata. Ia mandeko bang·a manderang ka·na jotton ka·a. Indiba dal·dalgipa sildairangko ia mande apete ka·na man·a. Darangba ia mandeko ka·na bangatna man·jachim. Manderang gimikan ia mandena kenachim. Bible an·chingna agana. Da·ode ua gopramrango dongachim. Bible agana, he lived among the tombs. Gopram ge·saosan ong·ja. Bang·bata somoi gopramrango ua dongachim. Gopram ge·saoni gopram ge·saona uni dongchakani biap ong·achim. No one could bind him anymore. Darangba uko kana man·jachim. Even with a chain. Aro sildairangchiba uko patna man·jachim. For he had often been bound with fetters and chains. Bilakgipa sildairangchi uko patachim. Indiba bilakgipa sildairangkoba ua pe·kningna man·achim. Maini gimin, uni ning·ao kore gisikrang, name dal·gipa Saitani gisikrang nape dongachim. Da·o an·ching nika, jegitaba ia mandeko sildai patbo, be·enni sildai, mandeni sildaiji ine man·ja. Maini gimin iako Saitan nikgijagipa sildairangchi pate dona. Nikgijagipa sildairangchi Saitan kae dona. Uni gisikko kal·aka. Uni ka·tong, uni be·en, uni janggirangko napenbana kal·aka. Da·ode, naturally mandeni gita nikenchimode ia mande pagla ong·a. Gopramrango donga. Darangba uko sason ka·na man·ja. Da·ode mandeni sildaichi, nikenggipa sildaichi uko ka·na man·ja. Maina Saitan uko nikgijagipa sildairangchi patachim. Da·o an·ching nikna gita man·a, jegitaba diabol ia mandeko sildai patbo, jegitaba diabol ia mandeko pagla ong·atbo, kore ong·atbo, jensalo Gitel Jisuko gronga, paglaba, sildairangba ge·engna gita man·a. Hallelujah. Nang·ni case Isolna rakja. Amen. Nang·ni case Isolna rakja. Da·o an·ching chanchia. Ong sa·dikakode ong·aia. Gilgil sa·dikakode ong·aia. Jensalo an·ching cancer ine an·ching jagoka, mitam manderang binaba pa·ja. Da·o an·chingni Isolara ong sa·dikgipana sko miksonggipanasan bilakaiama? An·chingni Isol bilakgipa Isol ong·a, amen. Da·o an·chingna aganenga, jegitaba ia mandeo Saitan sildaiko patbo, jensalo Nazaretni Jisuko gronga, ia Gadareneni kore, Gadareno donggipa, Gadarao donggipa, pagla gopramrango donggipa, ua namgipa mande ong·na gita man·a. Hallelujah. Jegitaba na·a napsrimbo, jegitaba diabol nang·ko jotton ka·bo, Isol ia walona dakchakgen. Amen. Isol ia walona dakchakgen. The Bible an·chingna aganenga. When he met the Jesus of Nazareth, jensalo ua Nazaretni Jisuko gronga. When he encountered, when that man encountered, when those demons inside that man encountered Jesus, ua kore evil spirit mandeo napgipa, Bi·sarang Jisuko grongaha. Jisu permission bi·na gita nangaha. Wakrangko napchina gita. Hallelujah! Praise the Lord. Da·ode nika Judas. Judasni gisikko Saitan napaha, Bible agana. Judasni ka·tongo Saitan napa. Saitande bang·batede mandekon jakkala. Mande mandeskakon jakkala. Bang·a manderangna china sam kal·giparangna, witchcraft kal·giparangna china bi·a. Bang·batede Saitande mandekon jakkala, mandekon an·tangni agent daka. Maina Saitanni targetan Isolni ka·tongko duk ong·atna. Isolko grapatna. Maina mandeara Isolni janggrimo dakgipa ong·a. Na·a Isolni bimango ong·atako man·gipa ong·a. Amen. An·ching Isolni bimango ong·atako man·gipa ong·ani gimin, mande sakantiko Saitanara norokchi re·anganiko nangnika. Indiba Isolde saksako norokchi re·anganiko nangnikja. Isolni ka·tongde an·tangon re·baaniko, kema man·aniko, ka·sachakna man·aniko, an·senganiko, jakkaltotaniko Isol on·na sika. Saksa me·chik ango inbox ka·atenga. Angade Korean gitko namen knaa. Angade Korean videoko namen nia. Angade obsess ong·jok ine agana. Korean music-ko nie. Da·o gita mai mai donga, BTS giparang dongamo? Iarangko nie obsess ong·jokna. Aro iarangko angni obsess ong·ara namjama. Aro reply on·a. Whatever you are obsessed with, it will dominate you, it will rule you. Jeon na·a obsess ong·enga, jean na·a gisiko bang·e on·enga, ua nang·ko control ka·enga, ua nang·ko sason ka·enga. Maina an·chingni ka·tongni bijangchikode Isolsa ra·na nanga. Nang·ni ka·tongni bijangchikode Isolsa ra·na nanga. Da·o Judasni problemko niatgenchimode tangkana gipokani gimin ga·aka ine agangen. Da·o janggi tangani man·e cha·na sikanide pap ong·ja. Man·e cha·nan, tangka man·nan, gimikan service am·enga, business am·enga. Nothing is wrong, jensalo an·ching kamaina riken. Indiba an·chingni attitude-ara tangka Isolna batna man·ja. Amen. Da·o bang·a manderang chanchia ia tangka namgijani ja·dil inebana. Bible-de tangka namgijani ja·dil ine seja. Paul agana tangkara ka·saanisa namgijani ja·dil ine agana. Jensalo ka·sagen, unode worship ong·a. Jensalo na·a ka·saaniko daken, ua ka·saaniara worship ong·a. Olakkiani bimang ong·a. Uni gimin Jisu matchotani agana, Nokgipa sakgnini nokkol ong·na man·ja. No one can serve two masters. Darangba nokgipa sakgnina kamdina man·ja. Jisu agana, you cannot serve God and mammon. Na·a Isol aro mammonna. Mammonara mai, Aramaic ku·sikora tangkani mite. Tangkani isol. Tangkani mite. Da·ode, an·ching uia Bible-o bang·a man·e cha·gipa manderang gnang. Abraham, Solomon. Isolna problem ong·ja man·e cha·anide. Indiba uamangni janggi tangani uamang tangkako skang donja, Isolko skang dona. Hallelujah. Na·simangni saoba crorepati ong·ode, millionaire ong·ode Isolna problem ong·ja. In fact, na·a patina man·gen society-na. Kama chongrina dakchakna man·gen. Mondolina dakchakna man·gen. Nothing wrong with getting money. Bang·a agana ba, tangkana gipokani gimin, Judasko. Tangkani problem donga, ua agangen. Indiba, what is this? Judasni life-o mai issue gnang? Now, devil uses man to accomplish his mission. Saitande bini mission donga. Saitande randomly re·ja. Saitande mission donga. Ua mission-ara nang·ko salongna. Ua mission-ara nang·ko backslide ra·na. Ua mission-ara nang·ko norokchi atna. Saitanode mission donga. Saitanode purpose donga. An·chingba ia a·gilsako dongengon Isolko u·igipa mande ong·ode, Isolna an·chingba purpose gnang, miksongani gnang, nikani gnang an·chingba janggi tangna nanga. Amen. Hallelujah. Na·song tangenga bang·a? Tangengama? Tangmang rake rake amen ine aganatboda. Jatrangko mesoatbongna. Amen. Hallelujah. Saitande bon·apachi through deceit, the means of deceit, he enlists people. Manderangko an·tangni mission-o jotnapa. Saitanni kam ka·anikode na·de uijawa. Saitande chalakgipa ong·a. Manigimin an·chingna bia agana Bible-o. Maina Saitanara wa·alni brako watenga, Ephesus odhai 6-o aganenga. To Saitande manderangko bon·apachi an·tangni purpose-ko chu·sokatna kam ka·a. To Jisu Johan odhai 6 pod 70 aro 71-o Judasni gimin badiaba agana. Badiaba agana? Jesus replied, "Didn't I choose you?" Anga na·simangko seokjama? Sak 17-gipana Jisu aganaha. Pitorna, Johanna, Jakobna, 12 disciples-na Jisu agana, "Didn't I choose you?" Anga na·simangko seokjama? Anga na·simangko seokjama? Didn't I choose you, the 12? Yet one of you is the devil. Na·simangoni saksande Soitan ong·a. Na·simangoni saksande diabol ong·a. Bible gimikko mandeko darangkoba directly na·a Saitan ine aganja. Pitor changsao Jisuna advice on·a. Na·a sina nangjawa inena. Jisu agana, "O Saitan, angni janggilchi angbo." Pitoro donggipa spirit, Pitorode possessed ong·ja, indiba Pitoro Saitan kam ka·na a·bachengengachim. Ua spirit-ko, Pitorona dakchakgipa evil spirit-ko Jisu rikala. Da·o Jisu Judasko Saitan inena, devil inena. Darang Bible-o a·bachengoni parapeona na·simang ritjawa, mandeko directly na·a Saitan ingipa Bible-o dongja. Gimikan Saitanni kamko indirectly-sa, andalani kamko sea. To iano Judasko aganenga, "One of you is the devil." Na·simangoni saksade Saitan, diabol. Now he said this about Judas, the son of Simon Iscariot. To iano Judas, Simonni bi·sa, depante. Simon Iskariotni depante Judasni gimin aganengachim. Ian sak 12-ni saksa ong·a. Maina ua Jisuko galonna gita sienga. Betray ka·na gita sienga. How Satan entered Judas? To mai dakgipa Saitan Judason napa? To Bible scholar-rang, theologian-rang, jera ra·grikaniko daka. Fallen angels-rangni mandeo napja. Demons-rangsa napa. Bang·a manderang iako uija. What are demons? What are fallen angels? Ga·gimin sa·grerang aro demons-rang maiako uija. Bang·a Bible scholar-rang iani gimin debate ka·a. Mandeo napgipade demons ong·gen, fallen angel-de ong·jawa. Mitam Bible scholar-rang agana, aha, ia dal·begipa kamkode, Gitelko pale chanade, Gitelko dakkapnade, iakode Saitan an·tangan jako ra·e kam ka·gen. Iade Saitan an·tangsa handle ka·gen iakode. Uni giminsa, Bible scholar-rang agana mitam, theologian agana. Badiaba agana, devil will not leave this key responsibility to the lesser demons. Chonchongipa demons-rangna donjawana. Lucifer an·tangan iakode jako ra·e kam ka·ana. Lucifer an·tangan Judasko possess ong·a ine agana. It is 100% possibility. The Bible also aganenga, ga·gimin sa·grerangni gimin. Saitanni kam ka·aniko Ephesus odhai 6 pod 12-o, Saitanni kam ka·aniko principalities, skotong, powers, bilrang, rulers of this darkness, andalani sason, spiritual wickedness in high places. Gadangbri dake agana. Saitanni kingdom-o gadangbri dake Saitanara bini political system-o, bini government-o Saitanara kam ka·ana. To an·ching Kolosio an·ching aganenga, Kolosio odhai 1 pod 16-oba, thrones and dominions. Singhasonrang aro bilrang giparang. To Saitanni kamko Bible describe ka·enga. Da·ode Judasni janggi tanganiko salo an·ching nigen. Mai dakgipa namgijagipa spirit, mai dakgipa Saitan aro mai dake Judasara dogako oa. To an·chingni Kristian janggi tanganirango Isol an·chingna ka·saa. Amen. God loves you, God loves us. Indiba an·chingni janggi tanganiko Isol simsakaniko namnika. Amen. Bi·aniko namnika, simsakaniko namnika. To, an·ching kao nange ong·oba, an·chingko kao nangkamna dongja Bible-o. An·chingko bakan kema watna agana. Na·a sakoba kema watgija, na·a bi·na ia ma·ode Isolko knachakjana. Bible an·chingna bang·en skia. Na·a kema watna man·jaode, Isolna jaksongdoa, Isolo bi·a, ia gimikan useless ong·ana. Ka·o nanganiko an·ching dona man·ja ong·ode, ia gimikan useless ong·ana. Ephesus odhai 4 an·chingna agana, na·simangni ka·o nanganio sal·napjachina ine agana. That means, the longer it takes, the longer it stays in your heart, baita na·a ka·tongo rute dongen, it becomes a good ground for the devil to work. Saitan namgen kam ka·na gita. Unigimin, Bible-ni masa agana, Daud indine bi·a, "Search my heart, O God." Angni ka·tongko sandi nibo, angni ka·tongko nibo. And know me, angko uibo hotel. Is there anything? Ango maiaba gonggiani gnangma? Ango maiaba sachipilani gnangma? Angko ua ramaona dilbo. Sokgipa ramaona, jringjrotni ramaona angko dilbo, Daud Isolo bi·a. An·chingni bi·aniba ian ong·na gita nanggen. Amen. Hallelujah. An·chingni bi·aniba ian ong·na gita nanggen. Jensalo Paul ka·o nangani gimin aganenga. Ephesus odhai 4 pod 27 agana, "Neither give foothold to the devil, neither give place to the devil." Diabolna cholko on·nabe, diabolna biapko on·nabe ine agana. In many ways, an·ching uija. Diabol an·ching bang·a somoi an·ching biapko on·a. Intentionally dongja, unintentionally uija. Na·a dogako ua. Ru·uta somoina na·a ka·o nangako ra·pitode, ru·uta somoina na·a kema ka·gijaniko ra·pitode, it becomes a good ground for the devil to do something evil in your life. Maikoba namgijaniko dakna. Sangma manderang Isolo bi·a ong·ode, anga ka·dongna uamangko agana. Uamangni chanchianiko anga change ka·a. Tusibi pomata, kenaniko ra·bale anga agana. Bible agana chini, Ibri odhai 11 pod 6-o, Isolna re·bagipa bebera·ana agana. Isol donga ine bebera·ana agana. Isol dakgen, Isol ka·gen. Maina bebera·gri uko, Isolko darangba namna gita man·ja ine agana. To bebera·a aro kena, bobil ong·grika. Bang·a manderang kenanichi Saitan japin napaniko man·a. Saksa mandena Selselao phone gita Isolo bi·ata. Ia bi·chik a·bachi anga a·ba kam ka·na gita. Jensalo a·ba kam ka·a, a·baoni kokole re·bamitingo jabirang knaaha. Aganani gita bol bijak ka·aoni maiba dakaoni sound-ko bia knaaha. Da·ode jagokaha, an·jrim daka. Uni ja·mano an·jrim dakaoni bia sinjrimaha, fever ong·a gita dakaha, fever ong·aha, be nangoaha. Bilongen sajok, nokona re·bae. Dakemung sajok, ja·mano bia an·tangni mahari manderangna aganaha. Memangrang, sigipa manderang. Memangrang, bhutrang, Saitanrang chrooke mesokana, dama wangsisike mesokana. Ode pagli ong·aha biade. Ma·sina donge me·chike. Da·ode bisongo donga, dingtang dingtang church donga, Revival Church, Baptist Church, dingtang dingtang church-ni manderang donga. Bisong gimikan jejaha. Da·ode uamang dingtang dingtang pamongrangna call ka·aha, Isol bi·ataha, uamangba bi·aha. Ia me·chikara namani pal namjaha, worse ong·aha. Finally, bisongni uigipa contact number donggiparangona bisong call ka·aha, bi·ataha, man·jaha, man·jaha. Bon·chote, angko gisik ra·jok. Ia mandeni me·chikde gintik gita chokataha. Kusi gita gintik gita chokataha. Dona an·chingni mite doka ine agana. Mite doka ine agana. Aro indake dakahaode A·chikrang agana mande tangjaha. Haida medically science-ni gita stroke ong·a ine aganaba donga. Indiba healthy ong·miting me·chik. Bilakmiting, a·ba kammiting, pressure stroke ong·na nangani dongja. Da·ode ia me·chikni gimin angna bebe ra·gipa saksa call ka·aha. Indake ong·aha saksa me·chikde inenba. Na·a bi·atna man·genma? Bano nang· sambao dongama anga bi·gen, anga aganaha. Ang sambao ong·ja, anga ra·enga phone-ko. Katangaha, katako anga knaengachim. Uamang gimikan ian last moment, sina gita somode ready ong·aha. Sigenok ia me·chikde, dongjawa ia me·chikde. Ka·dongani dongjajok. Da ra·angaha, ra·angani ja·mano, anga agana. Uno dingtang dingtang church-rang dongachim agana. Na·song bi·jokchim, bi·jok. Adita manderangko uamang phone-o bi·ataha man·jaha. Uni ja·mano, anga ia me·chikna bi·na skanga, na·songna bi·na skengajok angara. Uamangde aiao inmanakon, maini gimin? Maina na·simangni bi·ao katja. Na·simangni life-ko surrender ka·bo, na·song gisik pil·bo. Saba sabarang Jisuko ra·chakgijagiparang ra·chakchengbo. Mandede obosta dongdajok, indiba anga ua jinmana bi·na somoio ra·chakchenga Lotko. Gimikko gisik pil·atchengjok. Gisik pil·atani ja·mano, Jisuko ra·chakatani ja·mano, confession-ko dakatani ja·mano aganaha. Phone-ko Lotko donbo, aro ia me·chikni nacholona ra·angbo. Ojone ka·tongo donbo. Nachkolko donbo. O mande aganaha, jean phone-ni nokaba aganaha. Hamung ra·angeba namgni dongjajok. Mandean uijajok. Mandean mamungba dongjajok. Gildi gitan chokata, hus gitan chokata dongjajok. Agana manengata. Angni aganako nama kattarabo. Anga Isolni nokkol aganenga, Isolni mande aganenga. Angni aganako namanibo, phone-ko ra·angbo. De, de, maigen pamong, de, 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 ra·angaha. Jensalo phone-ko ra·angaha, nachkolo donataha, anga bi·ataha. Anga bi·ataha, ua spirit-ko anga rikalataha. Anga Isolni nokkol anga spirit-ko rikalatani ja·mano, me·chikni gitok gamla a·sika. Aro bisongde angni bimitoko jikjakaha. Hallelujah. Angni bimitoko bisongde jikjakaha. Pamong, kratchu painchok nena. Ong·aigen jip dongbo anga agana. Ja·mande, mikrakengjok nina. Mikrakengjok nina. Ningjok nina. Bisongni bimitoko man·jaengjok. Bisongni emotion-ko, kusi ong·aniko, excitement-ko ra·na man·jaha. Kusi ong·a bisongde. Nitatengjok, siksakengjok na. Gitok gapa, krok, krok, krok. Anga aganaha. Maikoba bia vomit ka·na am·enga. Dodi bisong angni agangimin man·chapjajokna me·chikde pra. Vomit ka·jok, chigalatjok. Jensalo vomit ka·ata, gisimgipa, an·chi skonggipa, gimike me·chikko nokataha. Hallelujah! Na·song excite dongjama? Na·song excite dongjama? Isol dal·gipa Isol ong·a. Amen. Da·onaba, ia me·chik pangenga, dongenga. Jagittamni ja·mano, Pastor James-ko anga rimeangjok. Chingko okama, ia sa·raona. Nokmani sa·rao chara gilja ka·jok. Ia me·chikni nokon chinga mi cha·jok, Thanksgiving service-na chingko okamataha. Hallelujah! Hallelujah! God is good all the time. Da·ode Isol aiao·mangipa Isol ong·a. Amen. Da·o kenanichi ia me·chikko napa. Fear-de healthy ong·ja, anga agana. Jensalo kengen, na·a Saitanna mi song·enga ine anga agana. Kenade, Saitanna cha·ani on·engasa ine agana. Bebe ra·ade, Isolko chuatenga ine anga agana. Hallelujah. Hallelujah. Bible-o, fear not, do not fear, ba 365 donga. That means, it's enough for a day. Salprakna Isol an·chingna aganenga. Daten. Bilsi gisao, 365 donga. Bible gimikko, do not fear. Fear not gipa 365 times donga. Imagine, it's not coincidence. Isol uia, salprakna an·chingna dosko nanga, ka·donganiko nanga, bebe ra·aniko nanga. Hallelujah. Hallelujah. Jensalo Joshua Kanan a·songona napengon, Isol agana. Chingni pamong James donga, bia 6.5 changroa. Biko giant gita nika, chinga photo ka·ode, chingade pakrorangona cha·rika. Biaba mamungba ong·ja. Anga changso History Channel-niko niengachim, an·chingni History Channel-niko. Uano donggipa manderang, mitate 20 feet batana. 20 feet batana, History Channel-o. Agana, 20, mitate 19, 18. 23 feet donggiparang, 24, 5 feet donggiparang dongana. Uni giminsa mitam Israelrang jensalo a·songko nirikide anga, aiao an·chingni ku·krurirang nina. Da·ode, mandeni mikronchi nide man·jawa. Indiba Joshua aro Kaleb-de, Isolni mikronko chatenge niming man·aigen naiana. Hallelujah. Praise the Lord. An·chingba Isolni mikronko chatenge nina nanggen. Amen. To an·chingna Bible an·chingna aganenga. Neither give place to the devil. Diabolna biapko on·nabe. Diabolna cholko on·nabe. Da·ode Judas. Bible agana tangkana mikpokanide bino gnang. Iako Jisu uia, from the beginning Jesus knew. Jisu uija ong·ja uia. Judas indakgipa weakness dongoba Jisu, bini ministry-o, sak 17-giparangni gisepo, Judasko treasurer donana. Bible agana. Judas treasurer ong·a. De somoi changsao an·chingna. Bible an·chingna. John odhai 19 an·chingna agana. Pod 1-oni 6-ona an·ching poraiode. An·ching nikgen. Pod 1-oni 6-ona John odhai 19-ko. To Lazarusni chakatani antisongana. 6, 7 days ago. A week ago, Lazarus chakatpilaha. Jisu Lazarusko chakatataha. Lazarusni chakatani ja·mano, Jisu, Martha, Mariam aro Lazarusni nogo ong·achim. Da·ode Lazarusba Jisuni sambao ong·achim. Bang·a manderang Lazarusko nina re·batokaha. Grongna re·batokaha. Da·ode Martha kam ka·engachim. Mariam similgipa toko ra·baenbana, Jisuni ja·ao dokengmana, adani knirangchi Jisuni ja·ako ripakaha. Aro toni similani rum gimikko gipaha, Bible agana. The sweet aroma, the fragrance. Gimikkon, rum gimikkon gipaha. Aro ua toara namen expensive ong·achimna. Da·ode, Judas agana, iako 300 denarii, 300 denarii-na, paisana, pieces of silver-na, rukarangna, iako palna man·genchim. Na·sinada iako da·o dokpejok. Jisuna dokpe donganiko Judas namnikja. Bible agana, mainigimin Judas aganana, kamalna ka·sanigimin ong·jana, indiba tangkana mikbokanigimin-sana. Kamalnade on·titiba ka·tong dongjana Judasde. Maina, tangkako bia suk, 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 bekoniko beraia china bia. Jisu uia. Da·oni gimin agana, Judas said this, not because he cared about the poor, Jona 10 poto, but because he was a thief. Judas-ara chalgrok ong·achim. He was having the church in charge of the money bag. He was a treasurer. He used to help himself what was put in it. Maiko, ua tangkako chimongeachim. Da·ode, Judasni problem-de, English-o avarice ine agangen. Miksonganide excessive greed. Chu·ong nikgijani. Priority-ko dongijani. Da·ode Judas-ara mai dakana excess greed ong·ani. Judasni ka·tongo iako Saitan uia weakness-ko. Ia weakness-ko Judas-ara, bini weakness-ara bano, bini weakness-de tangkao. Bini bilgrianira bano, mande sakantian weakness donga, angoba weakness donga. Sakantian weakness donga, darangba perfect ong·ja mandede. No one is perfect. Perfect ong·jani gimin Jisu re·bajok, an·chingko chu·sokatna, jagate watna, kema watna. Anga iano chadenge preaching ka·engani gimin, anga perfect ong·bata ong·ja. No one is perfect than our God. An·chingni Isolna mande darangba perfect ong·bata ong·ja. It's easy to point fingers at others. Sakgipinko jaksiotnade altua. Anga iano jaksiotna ong·ja. Indiba Gitel an·chingna sakantina ka·dongani, jakgimdalani, kema ka·aniko agana. Amen. An·ching gimikna Jona gita potchi dongode uia. Maini Isol a·gilsakna ka·saa, nitang ka·saa. Watani saksakmade Epalniko on·jok. Maikai ua bebe sakanti gimagen, jingkil jingkil man·gen. Na·song Jona gita potchi 7-ko poraijaokma. Pora gisik Jona gita potchi 7-ko. 16-ni ja·mano 17-ko. Bang·a sea 17-ora. For God did not send his Son to condemn the world, ine agana. Isol an·tangni Depanteko a·gilsakko watnarangna watatjana. Ia biapnako watnarangna ong·ja. God did not send his Son to condemn the world, but the world through him, through Jesus, might receive the mercy, might receive the grace, might receive the forgiveness. A·gilsakchi dongode Jisuchi kema wataniko man·gen. Jisu ka·sachakaniko man·gen. That is the gospel. Uan nama katta ong·a. Gospel-de anga na·a struggle ka·na nangja. Gospel-de Isolna surrender ka·jokode, Isolni kam an·chingko a·bachengero. Hallelujah. Hallelujah. Hey! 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 Gospel-de Isolni ka·sani. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. Da·ode an·chingna aganenga. Not because he cared for the poor, indiba greed. Da·ode, Judas weakness donga. Ia weakness-ko Saitanara cholama. Napna man·nangja. Ia weakness-ko nika. Basako Judas ga·akgen, basako Judas fail ong·gen. Ua somoiko Saitan tape donga. Judasni weakness-kode uia Saitande. Indiba Judasko napningna man·ja. Judasko napningna timing ong·ja. Chance man·ja. To somoi chaksao Jisu Ripengipa skianiko skiaha, Jon odhai 6-ko. Na·simang 40, 41-oni nibo, bon·ao ringna poraibo. Jon odhai 6-ko. Namen rakgipa teaching, aro ia teaching-ko manderang accept ka·na man·jajok. Jensalo Jisu skiaha. Angni be·enko cha·na nanga. Angni an·chiko ringna nanga. Bang·a Jisuni sninggiparang ja·ku dotaha aro Jisuko wate katangaha. Bible-o sea. Ia teaching-ara namen rakaha, sninggiparang agana. Who can believe this teaching? This is too much. Jisude manderangko namnikatna skija. Jisude Apako namnikatna skia. Hallelujah. No Jisu na chu·onggimin agana. Bebenigimin Jisu Kristo agana. Angni be·enko cha·na nanggen. Angni an·chiko ringna nanggen. Jisu agana, pagitchamrang mannako cha·eba norokchi anga mitamde. Mannako cha·eba salvation man·ja. Bang·a niam gitchamo, Kora, Datan, Abiram mang, Akan mang, manna cha·man·giparang, norokchi anggiparang gnang. Jisu agana, angni be·ende salgini ga·akgipa mannana gita, maina angan salgini ong·on ga·akgipa janggini cha·ani. I am the bread that came from heaven, Jisu agana. Da·ode ia skianiko, Jisuko ja·rikgipa manderang, knagipa manderang, gimikan ra·chakna man·ja. Gimikan ka·tokrakaha. Aro Jisuni 12 disciples-rangba complain ka·aha. Lord, this teaching is too hard. Who could believe this teaching? Sawa bebera·na man·gen? Aro ianon Judas ja·ku dotaha, Bible-o sea. Aro ianon Judas atpile Jisuni angaha. Ian moment ong·a. Jisuni teaching-ko jensalo Judas bebera·na man·jajok. Judas weakness donga. Mikpokani donga. Jensalo Jisuni teaching baksa Judas agree ka·na man·jaha, ua somoion Saitan Judasni ka·tongo napaha. Na·ba simsakna gita nanggen. Hallelujah. Bible an·chingna aganenga. Johan an·chingna sea. Anga na·songna Johan odhai 6-oniko poraiatna. Let me read from John chapter 6. Iano an·chingna agana.